Trainee phai trainer kebarni por phai hinia por Nilip APHLC song hin pen non kicheng siaphong first phase sarkar pen kidukela garada tuma phan akijoy pen ki pi ke panong pi ahem PMAY-G ahem non nangkele do anta methang ahem phusi chikimlong nangji pusi Nilip development block officer Juli terang pia phan panong si pinpuralo assistant video kirirong piarideng pajirtekang Sarkar pen kipi ahem somati PMAY-G ahem karbiang long pinangana constituency long ki kikim ke patang ti dopikan si theklong Nilip MSC constituency ke parlo angkang along ta sarkar pen kidukelak atuma phan ke panong pipen kipi la ke isi ke misen lo sita nona bangke ke thekere atumsi kidukelak atuma phan kipi ahem along ihuma hem tang chita phan ahem phu abenge kauna long si thapilo sita non ke beneficiaries atuma long atangka Supervisor inut chibidun po lata party along MSC ninga chet he bang po phan supervisor arpu pipo anke mo ke pajut ke ahemle tangte det sita ke chok chia phan ke insai hai hedet po ahem tangte bin si Nilip constituency along ke dopik lang lasi nona phong ke Nilip constituency along kidukelak atuma phan sarkar pen ki pi along ke tangka kachong tip dun chia phan ke supervisor ke ahem pho atuma phan si pinang po Lapen jong si beneficiary sa bang claim pon thek thepu APHLC komani supervisor pinangji jong si nona ting si aronri asai claim dun rong polote non prabjin pen beneficiaries atum lapen rat lapen APHLC asong atum chingrum si je songji lapen la sohut kopine pulote adai ki Nilip MSC obitro rongpi VDC chairman Gopal Inti lapen Nilip development block board video atum se adai CN ponang kok pupusi APHLC Central Committee Dunmai Phu Rajesh Tiso APHLC Panjan Polling Center Bidisar Bikhatok bi Nilip APHLC atum Sodak Pen Nilip Development Block asai hemat hingo pherangki atuma phan nang pachini pon alang atum tangka kachipejil ke hang laso abang emekini pen thegonong le ofisita inu dokok posi inu bang arju nong bom lo je hum phopen suri cap nahi to ho pu MDC ke hang ihum long suri hini pu ke hang do la solam mute arju nong bom sita on record ke with posi alang tum hang beglu pu ke punu dak lo ta inu pen karju long alam bang mute nituk arju long lo la solam bang ke ta jongsi kidu ka tum phan ka paching thurji Nilip arlo Nilip constituency Nilip rara phana paching thul jongsi ji phan jongsi ning hang pulote lason bribe akamang claim ke nei bribe akamang claim ke nei dak ji tum puno accountant puno video puno la pen dak local MSC puno VDC chairman puno bribe akamang claim ke nei ili tum munthi da manang dor chit aphansi engineer satum bang estimate bonailo hala dor chira estimate along jong si ko manesuri cap manesuri pho manesuri ni chu endun thu bomlang phulo tangte hala sohem tangpe me poma tangte matedi la so ki tangte ke la ke hala ki duk ke la ka tum phan ka oi nai wang je do BJP to mas slogan la hello na khaunga na khane dunga pugedi tangte nang tum hala tumalong pisi ki chodun thula ren phan ki duk to sina rap la po la sini ke thang chi kem det pok yalo ase nim rong ko an se poisa na jang ma ne kon ko ana jang ma la ga ni chi kem det po ni phan supervisor nang ne jatang ne phang ni me thang chi kem the rot puno sang tel ma ne me thang chi nam det to ase ma tu nang parik daru nang ne la non la claim ya hem so an ke ni thang chi khoros to labang so hut ka chitong dun APHLC Central Committee members Bokajan LAA Rap Chunbang Samson B Finance Secretary Anont Ingti Office Secretary Panong Phangchu Hosai Hanse Howard Rongpi Harrison B lapen ongdung arisang hodum chitong dun rinti Choki hola pen Sonjit Kro lapen koila mati pen Samson Ingti Karbing Long Live